Bavyita gukenesha uwundi. Umuntu ukamwiriza mu minsi mikuru ku rusengero, ku minsi mikuru bakakereya y'ama anniversaire, iminsi mikuru ngo y'ibiti, iminsi mikuru ya sida, iramaze abantu kandi uga ntirikiragabanuka. Ego, bari kubivuga, muga ntiwoca uvyirwamwo. Ahubwo wewe ufata urya mugambi igihugu cakubwiye wo gutera imbere, twirukange ku buryo bw'aho 2040 na 60 wewe abuzukuru bazoshikeyo bavuga bati basogo bari barakoze, apana kuvuga ngo bari bariye ikirori. None warariye ikirori, byagufashije iki? Nta na kimwe. Ibintu byose byo kugira ikirori tuvyirinde. Urya mugambi bariko baradusigurira, n'imiburiburi no munsi nimba udafise agakwavu, udafise inkoko, udafise impene, nawe uvuga uti ibi bariko baravuga ibi, nyene icyubahiro avuga yuko twogira imbono ndende, nanje naho tutariko turakorana na nyene, tutariko turabivugana, bazokwerekana ivy'igihugu, nanje ce nerekana ati heraba kiriya gihugu kivuga, nanje naciye norora agakwavu, kamviramwo impene, ntunga inka, heraba naciye mva ruguru, nza ngeze Igitega, nza ngeze Bujumbura. Turabaramukije. Baramukije. Twagomba mutwishure akabazo gatoyi cane nk'uko mwama mubigenza mu biganiro. Mbe kugira mariage irimwo intererano nyinshi cane koba ari nko kugurisha umuryango uba ugiye kuvuka, canke mufise ukundi mwe mubibona? Murakoze cane. Ego, aha kuri urubuga twarabemereye kubishura ibibazo byinshi n'amakenga ya benshi bazoba bariko baragira. Ni ukuvuga ibibazo nk'ivyo birakunze kuza muri commentaire, bikadusanga muri message. Ufise ikibazo kandi n'ubundi abandanye akibaza, twarabemereye kubishura. Muti rero kugira mariage irimwo intererano nyinshi koba gusa irenze, koba gusa nko kugurisha umuryango mushasha ugiye kuvuka. Ego cane. Ivyo nta wovyirengagiza, mariage ziba, ego, abantu urabatumira bakaza bakaryoherwa, mugabo by'ukuri uha urabiraba, ubirabiye kure, apana harya ubirabishije amaso hafi, harya kugira mariage ndende irimwo uburyo burebure kandi batereye ku ruhande rw'iwawe, muri rusange ni nko kugurisha umuryango mushasha muba mugiye gushinga. Nico gituma uzokwamubona abantu kenshi abita ngo aba fonctionnaire baba barize, kenshi ukabona bagize mariage babanje gufata crédit. Crédit. Kwanza urafashe crédit yo kubaka aho uzoba, iyo ni sawa. Hama rero guca ufata crédit yo kugira mariage, hama ugaca wongera ugatumira abantu benshi, ahantu rero harimwo kugurisha umuryango naha hakurikira. Harya barya abantu bose bagutereye, nico nokwita ni sekurungurane. Sekurungurane rero ukaba uzobona wewe abantu urabatumiye, urabaterereje, muri komite yiwawe, wana bariyandika bakakwereka ukuntu bazoguterera, ugasanga nk'akarorero wewe bagutereye ikarato 40 za Amstel, uwo ni ku ruhande rumwe, ugaca usanga bagutereye izindi karato 40 za Primus, urashobora guca ugaruka gusanga hagutereye abandi karato 40 ziki, z'Ifanta. Hama rero wowe ivyo nivyo ubona, uco nokuvuga ati ibintu biri ngaho kuri télé, kandi umuntu umwe yiyanditse n'izina wamubonye. Mw'ico gihe rero harya ikimwe bakubwira sekura ungurane, ni ukuvuga zirya karato zose uzoziriha. Si ukuvuga yuko wewe ngo bazigutereye kubera kugukunda, barakubikije. Bisa na ya mahera wasaba muri banki uriko uwubaka inzu. Arya mahera urabona banki iragusaba ukuntu uzoza urayariha, nimba bakata ku mushahara bakazoza baragukata. Ariko ndabikwereke rero neza kugira ubibone neza, urya muntu agutereye ko aba akubikije. Ni ukuvuga je nk'ubu ndakuzaniye ikarato ya Amstel, ufise urubanza, uri umwana w'umusore, nanjye ndi uyundi. Je rero umva ndayigutereye kubera ugomba wubake, hanyuma. Hageze yuko nanje nubaka, reka sinza kurondera ku wundi muntu, mbanza nkahera iwawe. Iwawe. Rero igituma uzogaruka kubona abantu bamwe bamwe bica bibatera ubukene sahani, uno munsi wewe uhejeje uzogera kuva muri crédit y'inzu, uce winjira muri crédit y'inzoga nazo wafashe. Wafashe. We zirya nzoga, n'umunsi mu kwa gatatu uzoriha zibiri, mu kundi kwa kane, mu kwa gatanu, canke ku mwaka ugende umwe hagiriye urubanza, umurihira umuri aho hashakiye. Bigaruka kuboneka neza, wowe izo nzoga zose uzoruhuka uzirisha. Utazirishe naho, uriya muntu azokwama kuvuga nabi ati: "Reka kwa nakasha twaragize urubanza." Ati: "None ubona turamukorera, kiza." Turamufasha. Barya abantu rero ubona bataba batakiza ku rubanza, baraharura ati: "Nafashe amadeni menshi, none naka ndamugire gute, naka ndamugire gute?" Kuko ukuntu je nkunze kubwira abantu, ego, guterera, gufashanya imanza ni vyiza, kandi kanatsinda hari umuntu uterera, uterereza akaguterera, no kuhashika akahashika, n'uwundi muntu ushobora kubona kuzaniye inzoga utamuterereje, n'uriya muntu nawe nyene si ukuvuga ko ari umuntu muzima kurenga, Oya. aba agombye kubitsa. Ni nka kurya utwara amafaranga muri banki batagutumyeko, uba ugombye kuyababitsa kubera ushobora ko naho wewe woyashira yogira ingorane, urayatwara muri banki kugira abararuhukiraho. Hari n'umuntu ashaka kuguterera kugira na wewe nyene akubitse ideni, akanakubwira ngo: "Gira mariage tuguterere." Kumbe aha yakwinjizamwo ibintu birebire, kuko harya kugira ubone neza yuko abantu basa n'ababibonye yuko ama mariage, imanza nyinshi utari wifise zitera ubukene, ntaryo uzokumva mu mashengero, cane cane muri Katolika, barashobora kuvuga bati: "Ingo, nimba uri umukristo utagira amafaranga yo kwigira ama mariage za bibibi, utore babiri ivyagirije, umukobwa atore ibindi vyagirije, mugende kwa patiri, babarabiye mwaragize inyigisho, barabigisha, si amahera maremare." Natwe twavuze ko gusengera nyene bataragenda uko, yego, ho ntibingingana narya mahera. Hama mugire mariage ku mugoroba, utahukana umugeni, hama uzorimo umuhezagiro, patiri azoba yabahezagiye. Ngira n'ayandi mashengero ariko aravyigako, hako kuguma uvuga ngo: "Je sinogira mariage, ngo nkeneye ngo imodoka 40." Eka 40 imodoka uzorabe. Ndabaciriyemo gatoya. None nk'aho usanga abakobwa baba bariko barareshwa, usanga bariko bateramwo abahungu ati: "Jewe ubona utongira mariage, ibi na biriya ntibikunda." Ugasanga n'uwo muhungu aciye abikora kubera uwo mukobwa. Bo bobahanura kwiki canke bo bavuga kwiki? Ni ukuvuga aho naho ego, icimbo cera kitabananije, ni ukuvuga yuko harya umukobwa akubwira ngo nungirire mariage, akagutegeka ibintu vy'umurengera, vy'ukuri ni bimwe nakubwira, harya umuntu mu gukena, ego, turakenye, na cane cane Abanyafrika, ntidukenye ibintu, dukenye ubwenge. Ubwenge. Kuko jewe nkunze kuvuga umuntu gukena ubwenge ni nka kurya ushobora kubona imbwa iciye ahantu hataka umuntu yataye amahera. Iyo mbwa ntishobora gutora ry'amahera kubera itayazi. Ikibandanya harya kw'ibagiro ry'inyama, ikasamara iraba ko boyiha inyama. Rero no kuvuga uriya mukobwa rero arashobora kugutegeka amahera uhereza se, uhereza nyina, uhereza abasaza we, mugabo ntamenya yuko ayo iyo aza kurondera ukuntu mwoyazigama, ariyo mworiyemwo ngaha. Umva, agombye kuyasesagura. Nakubwiye ya mbwa nayo irashobora kubona iti: "Ebana, jewe reka nigere gusaba inyama," kandi amahera yatobora ngaho. Ko ndaguha akarorero, harya uwo wibaza imbwa yobona ahantu hatakaye inoti ya 5 canke 10, ikabitora, ikaca yiruka hajya ku muyangayanga, yasamye, ikereka urya muyangayanga ko imbwa irazi ubwenge. Wibaza yuko ego ari umuntu mubi yoshobora kuyiyaka? Mubwo bigize gatatu, kane, abantu bose babibona, bavuga ati: "Imbwa ibigomba inyama." Rero nibiga uwo ugaruka uzosanga umuntu ariko ararondera guhombya abantu agiye kujamwo, ari navyo wama ugaruka kubona Abanyafurika abenshi dusiga ubutare ngaha, tukaza gusaba abazungu ibintu bakuye mu butare buri ngaha. Iwacu. Urumva tubusize ngaha, duciye tugenda gusaba hanze. Hanze. Babandi bo hanze kumbe ni ubwo bibye ngaha. Ngaha. Ahubwo batugarukaniye mu byo bakuye Ivyo ngaha. bakuye ngaha. Nakubwiye yambwa irengana 5000 canke 10, aho. kubona ko arivyo yokoresha, ibandanya ica gusaba inyama. Inyama. Kandi inyama nazo zigurwa amafaranga. Ni ukuvuga rero n'uwo mukobwa agutegeka ibintu bidashoboka, amenye yuko ariko arikwegera icobo. We kubera guhahamuka ku kuntu wamwumvise, ushobora kuba wumva uti: "Jewe umukobwa sinomuheba," kuko abubu ngo bagira mariage baramaze kugenda kuryamana. Ashobora kuba yaraguhabuye, nkumva bashobora gupanga uti: "None gasha, nta n'umwe nari nabona ameze nk'uyu, numva nobandanya Reka. nza kurondera." Ati: "Reka nemere ntangayike, ndamukwe, tuzogombe tubeho nabi, muga mbane n'uwufise umunezero." Muga Imana ntitanga byose. Oya. Uwo muntu agomba kukunaniza mu buzima bwo muri kazoza, akakunaniriza abana bawe n'abana biwe, mukabaho nabi kubera uburyo mwasesaguye, upfuma umwihoza, ukaraba uwo mungana. Niko je ndakibona. Hari ibintu umuntu twisukamwo, ugwaruka cane cane, mu kugira mariage, ukagomba ngo mariage y'iwanje izoremere ngo gusumba izindi. Ni vyiza ko iremera ufise amafaranga yiwawe, Yiwawe. bakarya yiwawe, apana kuza kuyaterereza, kuko yari uterereje ni nko gusaba crédit, kuko abo bose waterereje bazoyagusaba bagize imanza nabo. Kuko harya ikintu gisubiza inyuma abantu ni imanza benshi. Kuko biragaragara, uriko urabibona ko bamwe bamwe iyo wagiye kuvyishinga uzosanga vyaraguhereje uburyo. Uko niko ndakibona. Muragize neza. Hama akandi kabazo twogarukako, na cane cane muri rusangi nko mu Banyafrika, ni ikihe kintu coba kibabuza gutera imbere muri rusangi tugiye turaraba? Abanyafrika, ikintu kenshi kigaruka kubasubiza inyuma, n'ubundi nguma ngaruka ku manza, ku buryo kuko uriko uraraba ego Abanyafrika tugomba gutambuka hataragera. Wowe iminsi mikuru, reka ndayikwereke. Akarorero, duhere ku mwaka utanguye. Umwaka utanguye, uranyumviritse? Nawe ndibaza uraza kumfasha umenye wumviritse iminsi mikuru irimo. Yego. Ku munsi mukuru wa Bonane, Abanyafrika aba kw'isi yose baragira umunsi mukuru. Aho uca usanga rero umuntu ahembwa 200,000 yakoresheje hafi 400. 400. Umva, ari mu ngurane, impuzu z'abana, z'umugore, ziwiwe, ibirato, ivyo sawa. Hama wagaruka uwo munsi mukuru, bibaye ngombwa uko kwezi kugaca wewe guheza ata wundi mu rubanza ugize, iyo ni chance. Hama ugaca ugaruka itariki 14 z'ukwezi kwa kabiri, haba hari uwundi munsi mukuru ngo wo guhana amashurwe, ngo kubakundana. Hama ugaca ugaruka ku munsi mu kwezi kwa gatatu, uwundi munsi mukuru. Uwo munsi mukuru urinjiyemwo, winjiyemwo n'ayandi mafaranga. Wewe ngo umunsi mukuru ngo w'abakenyezi, aho gaho umukenyezi ga ntumuryamana. Aha. Isi yose, we numenye bimwe nakubwira ko abandi bariko baradandaza, ari amahinguriro ku isi yose ariko arakora impuzu zisa. Wewe umugabo ishati, umugore igitenge, uce ushirako itike ryo kuja kurya ico kirori. Hanyuma ubwo n'urubanza rumwe aho, n'igihe atarundi rubanza ufise. Ufise. Ubwo n'urwo rw'isi yose ga. Ndiko ndakubwira iminsi mikuru y'isi yose, kubera ni nayo kenshi uzokwama ubona. Hanyuma tugaca tuza, hari igihe usanga tugaca twinjira mu wundi munsi mukuru ngo Pasika. Aho ga Pasika iraje, wayiteguriye. Wibuke yuko haba hariho umunsi wo kurungika abantuzeye abana ku mashuri. Uriko urarungika abana ku mashuri rero, n'amafaranga agenda. Aho hari mu kwa mbere, ibintu vya nkenerwa vyo bitategerezwa guhara, kuko niwogira umunsi mukuru babana utabarungitse ku mashuri. Oya, ntivyo. Ivyo byo byose wopfa umureka, ivyo vy'amabonano ukabireka, mugabo abana ukabarungika kw'ishuri. Mu kwa kane abana kw'Ipasika bica bihurirana bariko bava ku mashuri. Uhembwe, ugira iminsi mikuru, ugira ibi na biriya, wishinga abazungu bo barose amahera kera yo kurya, canke abandi mubana bafise amafaranga menshi. Hama mu kwa kane birabaye, ariho mu kwa gatatu iyo minsi mikuru ibera mu mwayo mezi 3. Urabona mu kwa gatanu naho haca haza uw'abakozi. Ivyo byose utagiye urabirabira kure bigahimbaza abamaze kuronka amafaranga, ukavyishinga utararonka amafaranga, kuko wumvise ni iminsi mikuru abazungu bazanye kugira basamaze Abanyafurika. Rimwe nakubwira co kimwe no kuzana amasengero n'imipira. Iyo n'iyindi minsi mikuru bagarutse kurondera bati: "Reka turondere ukuntu twosamaza bariya bantu." Twe turiko turya ikirori, nabo barya ikindi. Nko gufata umuntu wewe yarondeye amahera kera, aguze Royal, Skol, Heineken, nawe uvuye guca igipande ugaca uvuga ngo yimpe naco. Yimpe naje. Uba uriko uronona ubutunzi. N'ico gihe tugere mu kwa gatandatu hariho iminsi mikuru, mu kwindwi usanga hari iyindi minsi mikuru, iminsi mikuru, usange mu kumunani Mariya ngo arurira mw'ijuru. Iyindi minsi mikuru uzoguma usanga hari iminsi mikuru ngo y'igiti, ngo ya sida. Ivyo byose ugiye rero urabijamwo, urashobora gusanga bikagukomekereza uburyo bwawe, kuko hari iminsi mikuru iba itegerejwe wojamwo mu muryango. Aho rero wagiriwe ibako ukaba wabyaye abana 12, aha anniversaire rero uza wumva hari izo usanga ari coïncidence zirahuriranye. Iyo minsi mikuru ukavuga ngo naka ngo tuzomutegurira gâteau y'100, ngo nakabiri, ngo atatu. Ama anniversaire yarekere bariya baba zakiriri. Wewe ukiba mu micocoroni, banza ubirabe nturashikayo. Simvuze ko bidakenewe, mugabo hari iminsi mikuru Abanyafurika tutari dukwiye kujamwo, kuko uyigiyemo iguhereza uburyo. Aho tugiye mu kwicumi, 11, iminsi mikuru zokwama uyibona. Iminsi mikuru rero rindira dushike nko ku Noweli, ni umunsi mukuru. Hama rero tugeze ku itariki hafi 31, wamubibona ngo barara barasozera umwaka, uburyo bukahatikirira, abandura sida bakayandura, ibara rikagwa, bugaca buca mwene ukarara mu kandi kabare ngo utanga uyundi mwaka. Ibyo byose bituma ari bino abazungu barungitse byo kugira basamaze, kuko uravye neza umwaka w'ukuri w'Umunyafurika waba utegerezwa gutangura mu kw'icenda, kuko ni nayo période imvura igwa, igwira ku mugabo wo twe twisunga période y'iwabo. Y'iwabo. Mugabo bakadusamaza tukaja kurya amafaranga ku kigero twe tutari twagerekwa. Aho rero ndaguhanura, wewe fata irya minsi mikuru iriko iraba, wewe uyirabire neza, utavuze vyinshi, ugende buhoro buhoro, uhimbaze iyishoboka, kuko ukayisukamwo ngo na manuel, ngo na mapasika, ugaca ugomba kurya inka wotunze ikazovamwo amata agasomesha abanyeshuri, ngo ugira umunsi mukuru. Iminsi yose irasa. Ni ibintu bashiramwo kugira baronke uburyo bwo kurya amafaranga. Kanatsinda n'abayikoze uzobona nkajye nk'iyo yo ku nsengero yoyo, mu ntumbero y'uko bamuha umwanya wo kubaka amahera akwiye. Ishikanwa. Bakubwira ngo hariho bishasha. Bishasha ibyahe ko ari bya bindi nyene? Uba mu nzu y'ivyatsi, ubandanya uba muri ya yindi. Nta mafaranga batogeje bazokuzanira, ahubwo bariko baragusaba amafaranga. Nk'ubu uba mu mitumba, kugira ushikire paruwasi uca wipakiza, hama agafaranga kakaba ariko karagenda uko. Rero uko ariko ndakubwira igituma Abanyafurika basamazwa n'iminsi mikuru. Si benshi, ego hariho abashobora kugira iminsi mikuru muri Afurika n'abataragera kugira iminsi mikuru. Si twese, ni nka kurya no mu gisagara hatabamwo bose, habayo ababishoboye, ntihabayo ababishaka, kuko abantu bose harya nta muntu atoba mu gisagara. Muga si bose babishoboye. Ngira ngaho ndashobora kugutahuza. Kabyumva. Hama wumvise ibintu byinshi abantu benshi basamariramwo, n'ukuntu abandi bantu bagerageza gusamaza abandi kugira ngo ntibabaterane imbere. None nk'umusesanguzi, n'ibihe bintu nk'Abanyafurika cane cane, tuvuge twisunge cane cane muri Afurika, n'ibihe bintu bari bakwiye gukora kugira ngo batere imbere, ko twamaze kumva ibibasamaza? Ni ukuvuga n'ubundi ntangaruka gushimikira aho nyene tuvuye. Ugomba gutera imbere, wowe umviriza impanuro bariko barahanura. Cane cane iminsi mikuru yegereje, kw'iradiyo y'igihugu bahora batubwira yuko tutorya ngo dusesagure, ngo twimarire. Ni ukuvuga rero kwa kurya ntitwimarire, ni ugufata ukaraba ya minsi mikuru, barya bariko barayiguhamagariramwo, bagushira mu magurupe y'iminsi mikuru, irabe, wirabishe ijisho, ntuvuge vyinshi, wihorere. Hamara uwuguterereje ubona bishoboka, bishoboke, bidashoboka, uvyirekere, kuko wotana n'uwo mutanganya amatako ugatabuka. Ugatabuka. Nk'ubu dufate tuvuye ngaha i Muyinga, tumanuka i Gitega kurya umunsi mukuru, duca tugaruka, hari n'igihe wowe ushobora gusanga uri umushomeri, ugasanga nanje nkorera amamiliyaride. Jewe nca ngomba ko twebwe kwa dusanzwe turi mu gashirahamwe kamwe, tuzogenda twambaye uko, jewe n'umugore, nawe n'umugore, nkaca wewe unyishinga canke nkakwishinga, canke tukishinga uriya. N'ico gihe rero, wewe wose hamwe n'uwo mutanganya amatako, wewe ntibishoboka. Uratabuka. Aca atabuka. Nuco rero, ikintu ca mbere, kumvira impanuro zo kudasesagura, ukamenya yuko wewe uzokwame uri muri burankwiye, ukishinga iriya minsi mikuru baguma bashiraho abantu, bashiraho barya ikirori, bagira ama anniversaire. Ejo mwari muyo kwa naka, ejo muri muyo kwa naka, ntibishoboye. Ababishoboye bareke babigire, abatabishoboye nabo bagire ivyo bingana. Hanyuma za Noweli, za Pasika, umenye uti jewe ndabigenjeje uko, ndabigenjeje uko. Igikwirikira naco, mu nyambaro, umenye yuko wewe harya inyambaro ni nk'amahera uburiye, wopfuma ayo mahera uyaguramwo agakwavu, canke impene, canke inka, canke ukayarimishamwo kugira ngo bikunde. Kuko wewe ukishinga uvuga ati ngomba nambare nka naka, birakugirira ikibazo. Iminsi mikuru rero, ukamenya uti iyo dukwiranye niyi, ahomba naha, hama kwambara nzokwambara uko, hama ikintu kibike. Si ukuvuga ko ibyiza utabubibona canke twese tutabibona, ureke kwishinga abandi. Abo mutangana. Aho mba ndaguhanura nk'umuryango. Ntuzoja kwishinga abazungu ngo bagiriye ubukwe ngo mu ndege, nawe ngo ugomba ubigire uko, uca uterereza ya ntererano, usanga irakuvunye, ikuvunye, kuko wewe bobo nta yindi vision bafise, ko narakubwiye yuko bashinze hariya ibisata vyo kuryoherwa, kugira ino natwe tubigane, twame muri bya bindi, mugabo bo barazi ico bariko. Hari abantu rero bavyita gukenesha uwundi, umuntu ukamwiriza mu minsi mikuru ku rusengero, ku minsi mikuru bakakereya y'ama anniversaire, minsi mikuru ngo y'ibiti, minsi mikuru ya sida, iramaze abantu kandi ntirikiragabanuka. Ego, bari kubivuga, muga ntiwoca uvyirirwamwo. Ahubwo wewe fata urya mugambi igihugu cakubwiye wo gutera imbere, twirukange ku buryo bw'aho 2040 na 60 we abuzukuru bazoshikeyo, bavuga bati basogo bari barakoze, apana kuvuga ngo bari bariye ikirori. None warariye ikirori, byagufashije iki? Nta na kimwe. Ibintu byose byo kugira ikirori, tuvyirinde. Urya mugambi bariko baradusigurira, n'imiburiburi no munsi, nimba udafise agakwavu, udafise inkoko, udafise impene, nawe uvuga uti ibi bariko baravuga ibi, nyene icyubahiro avuga yuko twogira imbono ndende, nanje naho tutariko turakorana na nyene, tutariko turabivugana, bazokwerekana ivy'igihugu, nanje ce nerekana ati heraba kiriya gihugu kivuga, Nanje naciye norora agakwavu, kamviramwo impene, ntunga inka, heraba naciye mva ruguru, nza ngeze i Gitega, nza ngeze i Bujumbura, wabonye mfise ibi, nakuyemwo ibi. Nawe ntuzoze kubwira umuntu ngo narariye ikirori, ngo naragiye hariya. Wariye ikirori gute? Kora irya migambi y'iterambere. Iyo minsi mikuru idusamaza, tugende turayigabanya. Neza cane. Tuyigabanije, kuko bizodufasha mu iterambere, kuko uravye naragusubiriyemwo mu biganiro biherutse, gusenga nivyo. Nivyo. Kandi ndabishigikiye. Hanyuma umenye uti nsenge kuwa Mungu, hama kuwa gatandatu. Iyindi minsi 5 isigaye aba ariyo ukoramwo, nkoramwo, nteguremwo kazoza, kuko kanatsinda n'uwaturemye yakoze iyo minsi no kuwa gatandatu ngo araruhuka. Atangura kuruhuka. Kuwa Mungu naho awuharira kugira kumukeza. Rero uno munsi abantu benshi barabonye yuko kugira ngo ntushobore kubashikira, bakwamize mu minsi mikuru, bagutwara amafaranga, bagutuma ibi na biriya, bagutumira ibi na biriya, ngo gura ibi na biriya, wowe uzoshiduka warakenye canke warabuze, kuko harya mu Congereza bavuga ati "Time is money." Ni ukuvuga umwanya niyo mafaranga. Niyo mafaranga. Urya mwanya utaye wiruka mwa biriya bitakenewe, uvuga ngo n'umunsi duhe dutegura ngo urubanza rwo kwa naka, ngo urubanza ngo kugira ibi na biriya, urubanza ngo anniversaire yo kwa naka, ngo tugomba ngo ngire ngo Saint-Valentin. Ego, vyari bikenewe, mugabo igihe cose bijya n'umukino w'abahaze. W'abahaze. Wewe utarajamwo mu bahaze, bireke. Urumva, bireke, ubibone muko ubimenye. Ubirabisha hazogera amaso. igihe nawe ubijamwo, ubirekere abo bazungu. Kuko wewe naho ugomba, naragusubiriyemo ati ugombe ego gukina umupira ni vyiza. Umwana wawe uze umwigishe gukina umupira, ntuze umwigishe gushabikiya umupira. Barorere nyene, aronkemwo inyungu. Kuko kugira ube umufana ni vya bindi nyene nagusubiriyemo, abazungu barungitse ino kugira ngo bobo baronke inyungu zabo, zabo, tuvyirirwemwo, biduhomvye. N'iriya minsi mikuru y'ama anniversaire, canke ugasanga umuntu baramuhamvye, bamugandutseko incuro 2, bijya byose biri mu Bari ntumbero bumugarure. yuko kumuterereza abantu, winjira mu madeni, kumbe umuntu yarapfuye. Ni iminsi mikuru, mugabo iriko ihombya wewe. Wagize kubura umuntu. Wongere ko n'ayandi mahera. We wibaza ngo yarya amafaranga ngo baguhaye, ngo benshi yego ari umuntu yari afise amafaranga, kuko amafaranga aja aho ayandi yari. Wewe ukabigira incuro 2 canke 1, ariyo amahera bagutereye. Nabo bagize ibibazo, ni nko kukwishuza, si uguterera bobo, ni nko kwishuza. Kuko harya ubwa mbere umuntu aterera ni kwijya nko ku nshuro ya mbere, niho umuntu bavuga bati ndatereye. Umuntu uhaye inzoga yarayiguhaye, ntibavyita guterera, Oya. ni ukumusubiza. Kuko wewe nta buhungiro nabo mushobora kumucikamwo, abazi yuko ari deni. Ari deni. Iryo deni rero utegerezwa kuririha ku buryo bwaho uzokwama urama muri vya bindi mu manza, uzungazunga. Wa mwanya ugenda. Urabona ubu isi narakubwiye igezeho iterambere rigeze ku muvuduko munini. Umva umuvuduko turiko, turi kuri wa muvuduko bakubwira yuko n'urupfu ubwarwo bahaye barugero amajanja, aho rwica umuntu ntirumuryeje ubunyene, umuntu agahwera, ahubwo bagaca bafata ingingo yo kumutwara muri morgue, muri frigo, akabanza akamarayo kabiri, kabiri, gatatu kwezi. Ivyo baba barimwo ntawubizi. Umugenzo rero narakubwiye yuko ibintu n'ibihugu vya Afurika mu gupfa bizotakaza imigenzo. Imigenzo rero igenda iratituka. Aho hambere kuri ba sokuru, upfuye baraguhamba hakiri kare canke bukeye. Mugu uno munsi barakubika, bagaterereza amafaranga y'ubwa mbere, bakabanza bagaca bagutwara. Nk'ubu dufate turi nk'ayo Muyinga, baca bagutwara muri wo morgue, hakoze igitike, riragutwaye, baca bariha morgue, hama bagaca ngo barindira ngo abantu bakabanza bagatanga amahera. Hari igihe mugira urubanza bagaca baruvako, baca ku mazi, hama ngo bakazokongera bagakora urundi rubanza rwa nyuma. Ico gihe rero ni vya bindi nakubwira, harimwo akantu ka mbere gatoyi ko guta imico n'akaranga. Nta Murundi wa basokuru bageze babika kuva kera. Ntiwarenza iminsi 2, 3. Nivyo ukunda none nta minsi 2 umuntu yoba yamaze kononekara. Baratuma intumwa, murababwira ko vyabaye. Muga kubera turi muri ya terambere yo gucuruza, yo gucuruza, hageze yaho bacuruza ikiziga, abazungu bimwe batuzanamwo, ati kubera uba ufise amafaranga, ninaka wabura n'umuntu, urabanza utware muri morgue, abantu bari kure murindire n'uri Burayi aze. Aze, kubera urya muntu ari Burayi na wewe ego araje, mugabo conséquences izogaruka nawe, nawe niyabura umuntu nawe azobigira, kuko cotisation izoba yayindi, mugabo bizoba biriko birasubiza iki imbere inyuma iterambere, kuko ayo mahera ariko arakora uwo mwanya wose uriko uratakara, uwupfuye aba apfuye. Ari naco gituma wamubona kenshi iyo bariko barahamba umuntu baravuga bati: "Uyu apfuye atwaye inda yiwiwe, abasigaye dukenera gufungura." Karya kantu ndakemera cane, kuko ego aho hambere ntawovuga ko abazungu bazana bibi gusa. Aho hambere umuntu apfuye barakoma induru, kamengo umuntu ntiyapfuye. Aha twese ico turindiriye ni umwanya, ni umwanya gusa. Ntuzugire ngo nzopfa, tuzopfa twese. Hama agaca hamara indwi 2, indwi bagandaye bicaye. Ubu kugandara ni ku mugoroba, ni ugutanga amafaranga muri iki gihe. Rero Abanyafurika tumenye yuko hari ibyo tutarageramwo, abamwe babigezemwo kandi b'Abanyafurika, tutobishinga. Na cane cane nagusubiriyemwo muri ca kibazo ca mbere, ukuntu ugurisha umuryango w'iwawe wiwawe ugomba kubaka, ukaza kugomba gusaba ama crédits ugire arenze. mariage. Aho ku rusengero baratanze intumbero nziza y'ukuntu wobigenza utiriwe urasesagura. Komine yoyo, urabona komine ikubwira ati: "Genda muzane kwa kundi nyene, tubandike, mwigire." Kuko komine canke leta ico iraba ko muri mu mategeko gusa. Vyonyene. Ivyo vy'iminsi mikuru, ugira iminsi mikuru, ureka. Ureka, ntibinayiraba. Kuko mu vyo nabonye nta n'amafaranga mbere ndumva komine zisaba kugira bandike abantu. Aho basaba amafaranga kugira bandike abantu ni mu mashengero, kuko baca nkugukontorora. Bagukontoroye naho, nta yindi contrôle bariko bararaba, ni urusengero rwa hariya utubatse, rwa hariya utubatse, kandi zaraheze. Zarahetse. Ukirata none ko ngomba ndayatange, bagomba bongere ko agasunzu, oya. Oya. Harya hari amafaranga baba bakeneye. Turabe tuje gukora ibikenewe, ibidakenewe nabyo tubyihoze. Hama bajya bagize umunsi mukuru kubera bayarose, ntuba critique, ahubwo bikubere Cigwa. icigwa co kurondera amafaranga, ati gute nanje noshika hariya. Ntuzuja gutamba mubo mutangana. Urakunze kubibona turi ku maziko canke ku munsi mukuru nk'arya tugiye kwikoraniro, niho abantu bakunze umwe umwe akabona uwo ari we. Uwo ari we. Kuko nk'ubu muri ku maziko bagiye guhamba umuntu, umwe umwe uzobona ashikira ahari uwo bingana. Uwo bingana. Ntugira hazokubuza ngo ntuhagararane na naka Oya. canke na naka. Uribona. Wewe nk'ubu uri umukwafire, ushika uraba aho abakwafire bari. Bari bagenzi awe. Dufate uri umumekanisiye, ushikira mu bamekanisiye aho bihagaze. Uri umubosi, ushikira mu babosi. Urumva uri umusirikare, hari igihe ubona n'abandi mugakora akazi k'abasirikare, ugaca ugenda mukaba muratera inkuru muri domaine y'iwawe. Urumva muri domaine yose uwo muntu aho haba kuri stade, umuntu umwe umusanga yagiye mu mugwi wiwe. Wiwe. Rero n'ubundi rero rondera ukuntu woshika muri ya mugwi we ubona uteye imbere. Uteye imbere. Muga ntugende kononerayo uburyo utaragira utarabishikako, kuko abantu benshi ico kimwe umubajije uti igituma abantu uco bokora kugira batere imbere. Abantu benshi tugenda kurira amafaranga mubo tutayaronderanye. Wowe ukaja kurya amafaranga uri kumwe n'abarenganye ku rwego, abantu barondeye amafaranga mu za 80 kandi banayarose, ukumva avuze ati: "Mpa Heineken", nawe ati: "Mpa Heineken." Heineken. Wowe uvuye guca igipande. Nzobikwereka umunsi umwe nkoresheje ikibaho ukuntu abantu turira amafaranga mw'ironderero. Rero kandi si ukuvuga yuko ngo nje ngo ndi umuhinga muri byo, mugabo nanje bimbako. Ako hariho kurira amafaranga mw'ironderero rya mbere canke irondero rya kabiri, irondero rya gatatu. Ari naryo wama wumva ngo iyo umuntu ngo agiye muri ibi waca ahomba. Ko wari yaririye mu buronderero bwa mbere, hari ahantu ugera umuntu afungura amafaranga uburyo bwaho nawe nyene ubona uti uyu muntu ni mudahomba. Ni mudahomba. Kubera ibyo aba ariko arafungura ntivyotwara amafaranga nk'ayo amaze kuronka nk'uko nawe ubu birimo. Aba yamaze kugira uburonderero bwinshi bukwira nka 10, ugasanga umuntu afise amamagaze 10 yiwiwe adandaza amuha inyungu, ugasanga afise imiduga 10 idandaza izana versement, ugasanga afise ihinguriro rikora rimuha versement. Uwo muntu rero naho yoja mwibi canke biriya, bimwe abantu benshi bavuga ngo birahomvye, nyene ntahomba. Mu rusengero wumvise yitanze 1 miliyoni, nawe ugaca witangira kiryo wadandaje itongo, uraraba neza, uca ubona ngo afise abagore babiri canke ngo akunda abakobwa, ubu nawe ugaca uva nkuna naka ngo arakunda abakobwa canke ngo abagore. Uraraba igihe abigiriyemwo nico yarondereye amafaranga, kuko hari umuntu aba yararondeye amafaranga ati niyamara kuzoba yaragwiriye nzoca nja mu rusengero bamvuge canke nje mwibi ndyoherwa. Nawe ugaca ubitangura ariho ukironka amafaranga, uva guca igipande uca ugenda kuyakora muri vya bindi, tayari Tayari ubuhomvye. amafaranga aragucika, kuko urana n'imyaka ibiriko iragucika. Irakujana. Ivyo vyose biriko biratubako bivanye ngira n'integuo ya bamwe n'abandi. Uko je niko mbona ico twohindura Abanyafurika, kumenya ico turi, apana kugomba kwisunga naka mutangana, kuko ubuzima n'ishuri. Ishuri. Ntugenda kw'ishuri ngo uce urazana diplôme. Oya. Oya, bisaba ko wiga ukihangana, wihanganye ugaca mu makuba menshi, Menshi ibi cane. bikakunanira, bakaguha ubusa, ukabitora, cigwa iki na kiriya uhora ubibona. Abarimu baca bavyumva neza, ariko urya muntu yaciye mwa zirya ngorane haragera igihe nawe ashika akaronka amafaranga. Rero nawe cumukurika, ureke kwishinga barya bari kuyarya, ubanze uyace. Nzoshobora no kukwereka ukuntu wayaciye wiruhutsa hataragera canke hageze. Hageze. Uko iyo niyo mpanuro nosa n'uwuha Umunyafurika wese, atavuze ngo twarengeye naka, kuko narasubiyemwo ikintu nzokwama ndakubwira mu bugwaneza, uzurondera ikintu mu bugwaneza, mu bugwaneza atawugiriye nabi. Ntuzobone ngo ndiko ndarondera ngo biriya ngomba nce niba naka, canke ngomba nisobeke mwa bariya ngo bambone ngo nk'igihangange, ugasanga uciye ugenda ugafata wonona uduhera wari umaze kuronka tw'umutahe, ngo reka nce ngura costume ngo niremereze, ngo bazombone ngo nambaye ngo mu bandi ngo n'igihagararo, kuko nawe wobigira mu mufuko atakiriyo ntaco bivara, kuko uno munsi urashobora kugura ikositime iremereye, ata amafaranga bakuzigana ntibazogutumira, ntibizokunda, kuko wambara ivyuma abantu baba bazi ico ufise. Ico ufise. Kuko uzoraba hayaga bangana utwo dufaranga, hako tugura ikositime kw'ikubitiro, banza udukoreshe, worore, urime, bigukundiye usenge, usabe Imana. Imana irabona ico ushaka, izokwishura, hama nawe igushikane hariya yashikanye abandi, nawe uzopfe wumvirije wariye ikirori. Mu bugwaneza bizokunda. Reka tubashimire ku kanya mwaduhaye n'impanuro mwaduhaye, mwagize neza cane. Urakoze cane namwe.